Фӕдзурынц нын, мах бадӕм ӕмӕ хъусӕм. Фӕлӕ уыцы ныхӕстӕй цас бахизы мӕнӕн мӕ зондмӕ дӕр, мӕ зӕрдӕмӕ дӕр, мӕ хъуыдыдзинадмӕ дӕр, цас дзы мӕ бон бавӕййы райсын, цас дзы баззайы мӕнӕн мӕ мидӕг? Мах иууылдӕр ӕмбарӕм ӕмӕ зонӕм, ацы ран адӕймӕгтӕ ӕрлӕууы. Фӕлӕ йӕ цӕрӕн, йӕ цӕрӕнӕй уыцы адӕймӕгтӕ махӕн фӕкӕсынц Хуыцауы Ныхасӕй, Хуыцауы чиныгӕй, махӕн фӕкӕсынц Хуыцауы фӕндондзинад цы у, уымӕй. Цас уыцы рӕстӕг махӕн нӕ хъусындзинад вӕййы иннӕ уыцы ныхӕсты мидӕг, цы нын фӕдзурынц уый мидӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ ӕмӕ хотӕ, мӕн фӕнды зӕгъын, нӕ хъусындзинадӕй тынг бирӕ аразгӕ у махӕн йӕ бон. Куыд хъусӕм, цӕмӕ хъусӕм, куыд исӕм, куыд амал кӕнӕм, цӕмӕй нӕ зӕрдӕйы, нӕ зонды уой именно йӕ уыцы ныхӕстӕ, кӕцытӕ цӕуынц Хуыцауӕй, Хуыцауӕн йӕ чиныг Библийӕ. Цас йӕ бон махӕй алчидӕр йӕуыл амал кӕны йӕ царды мидӕг, цас махӕй алчидӕр йӕхиуыл кусы йӕ уый фӕдыл. Бирӕ фехъуыстам йӕ бон мах фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг дӕр йӕ куыст кӕны, фӕлӕ мӕн дӕр ма фӕнды иу гыццыл бакӕсын Хуыцауы ныхасӕй. Мӕ фыццаг бакӕсдзынӕн Ездрайы чиныгӕй. Бакӕсдзынӕн ӕвдӕм сӕрӕй. Буду читать выборочно. Подряд накӕстӕм сывӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг дӕр уыйас нал и. Я прочитаю, начну читать с первого стиха. После этих происшествий в царствование Артаксеркса, царя Персидского, Ездра, сын Сираи, что я вот продолжу с 6 стиха. Этот Ездра вышел из Вавилона. И дальше мы читаем о нем. Он был книжником, сведущим в законе Моисеевом, который дал Господь Бог Израилев. И дал ему царь все по желанию его, так как рука Господа Бога его была над ним. Читаем 9 стих. «Ибо в первый день первого месяца было начало выхода из Вавилона, и в первый день пятого месяца он пришел в Иерусалим, так как благодеющая рука Бога его была над ним». Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, уыцы ран вообще уыцы чиныг мах кӕсӕм, уӕд дзы тынг стыр истори фыст ис, тынг стыр истори. Фӕлӕ ӕртӕккӕ махӕн нӕ бон нӕу уый иууылдӕр кӕсын. Фӕлӕ нӕ хӕдзӕрттӕм куы ӕрцӕуӕм, уӕд мӕн уырны, уыцы фадат махӕй алкӕмӕн дӕр вӕййы. Ӕмӕ баамал кӕнӕм нӕ хӕдзӕртты фылдӕр бакӕсын, фылдӕр бакӕсын. Ӕз мӕнӕ уыцы дыууӕ бынаты бакастӕн ӕртӕккӕ, мӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды мӕн, ӕз уыдон куы бакастӕн, уӕд мӕ цӕстынгас дӕр, мӕ хъуыдыдзинад дӕр ӕрлӕууыдис Йосы стихты цӕуыл ахъуыды кӕнӕм, уыдон бирӕ сты. Фӕлӕ иу стихы дӕр ӕмӕ иннӕ стихы дӕр мах кӕсӕм ӕмӕ уынӕм, Хуыцауы кусӕг у зындгонд йӕ бӕстӕйы мидӕг, йӕ адӕмы ӕхсӕн ӕмӕ суанг паддзахы онг, суанг паддзахы онг уый зонынц бирӕтӕ. Мӕнӕ цы ран мах бакастыстӕм ӕхсӕзӕм стихы мидӕг. «И дал ему царь все по желанию его, так как рука Господа Бога его была с ним». Мӕнӕ уыцы ныхӕстӕ иу стихы дӕр ӕмӕ иннӕ стихы дӕр мӕн тынг хъуыдыты бафтыдтой. Уым дӕр ӕмӕ мӕнӕ фарӕстӕм стихы дӕр мах бакастыстӕм, так как благодеющая рука Бога его была над ним. Гыццыл мын ӕххуыс кӕнут. Благодеющая рука. Как мы можем, иронау нӕ бон куыд зӕгъын у, йӕ уыцы ныхас, благодеющая рука. Намысджын, арфӕгӕнӕг къух. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ раст сты Йосы хъуыдыдзинӕдтӕ иууылдӕр. Фӕлӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды, мӕн фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, мӕн уыдон хъуыдыты бафтыдтой. Почему? Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй Хуыцауы къух йемӕ уа, цӕмӕй именно Йосы арфӕдзинады къух адӕймагӕн йӕ царды мидӕг уа. Мах мӕнӕ Ног Фӕдзӕхсты куы кӕсӕм, уӕд Хуыцау апостол Павелы сӕрты ӕнӕхъӕн аргъуантӕм ӕздӕхы ӕмӕ сын зӕгъы: «Испытывайте себя, сами себя, уӕхи фӕлварут, в вере ли вы?» Уырнындзинады мидӕг вообще дӕр стут ӕви не стут? Кӕсӕм-ма, ахӕм ныхӕстимӕ Хуыцау ӕздӕхы ӕнӕхъӕн аргъуантӕм. Ацы ран та мах кӕсӕм Ездрайы тыххӕй Хуыцауы ныхасы мидӕг фыст и: «И благодеющая рука Господа Бога его была над ним». Мӕ мах бакастыстӕм, паддзах радта, цыдӕриддӕр хъуыди, Ездрайӕ мӕнӕ цы фӕндагыл хъуамӕ ацыдаид, стӕй цӕй тыххӕй цы фарстайы фӕдыл цыдис, уый тыххӕй цыдӕриддӕр хъуыди, паддзах уыдон иууылдӕр еумӕн радта. Ӕмӕ сӕ еу цыран мах бӕлвырддӕр куы кӕсӕм, уӕд ын цы радта, уыдоны мидӕг уыдис сызгъӕрин дӕр, ӕвзист дӕр, стыр хъӕздыгдзинӕдтӕ, суанг фосы онг. Стӕй йемӕ йын писмо радта, цӕмӕй фӕндагыл куы цӕуа, уӕд ын адӕм ӕххуыс дӕр кӕной. Фӕлӕ опять-таки Иосы ныхӕстӕ «И благодеющая рука его была над ним». В чем же секрет? Чтобы вот эта рука была над нами, была с нами. Иосы ныхӕсты, Иосы фарста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн мӕ йӕ бон махӕй бирӕты тыхсын кӕны. Мӕ Иосы ран, Иосы сӕры мидӕг дзуапп дӕр фыст ис Иосы стыр фарстайӕн, Иосы стыр арфӕдзинад, цӕмӕй адӕймаджы царды мидӕг уа, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ дӕсӕм стихы мидӕг мах кӕсӕм, «Потому что Ездра расположил сердце свое к тому, чтобы изучать закон Господень, исполнять его и учить в Израиле закону и правде». Кӕсӕм-ма, фсымӕртӕ хотӕ, цавӕр дзуапп уынӕм йацы ран мах, цавӕр ныхӕстӕ кӕсӕм мах, цавӕр цардӕй царди Ездра, кӕцы уыдис адӕймаг. Уый дӕр уыдис мах хуызӕн адӕймаг. Уый дӕр фыдӕбон кодта, ӕхсӕвыгон-иу йӕ фӕллад уагъта, хӕрынӕй хъуыдис, кӕнынӕй хъуыдис. Фӕлӕ мах уынӕм, цавӕр стыр арфӕдзинад уыдис уымӕн йӕ царды мидӕг, стӕй цас сарӕзта уый Хуыцауы кадӕн. Мӕнӕ ацы ран мах бакастыстӕм дӕсӕм стихы мидӕг. Вот эти три момента, которые были в жизни его, Ездрайы царды мидӕг, Йосы ӕртӕ ахсджиаг фӕзилӕны уыдысты, цӕй тыххӕй йӕ уыцы стыр арфӕдзинад ууыл уыдис, мӕ сӕ мах бакастыстӕм, фсымӕртӕ мӕ хотӕ, иу хатт ма сӕ бакӕсӕм, потому что, кӕсӕм ма, потому что Ездра расположил сердце свое к тому, чтобы изучать, цӕмӕй ахуыр кӕна Хицауы закъон, цӕмӕй ахуыр кӕна, цӕмӕй йӕ ӕххӕст кӕна, цӕмӕй йӕ ӕххӕст кӕна, канд кӕсын фаг нӕу, канд хъусын фаг нӕу, фӕлӕ ацы ран мах уынӕм, Ездра йӕ зӕрдӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр Геомӕн радта, цӕмӕй ахуыр кӕна, цӕмӕй зона, цӕмӕй ӕмбара Хуыцауы закъон, Хуыцауы ӕгъдау. Дыккаг, цӕмӕй йӕ ӕххӕст кӕна йӕ царды мидӕг. Абон мах иуылдӕр хъусӕм, абон мах ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Хуыцауы ныхас, уый рӕсугъд у, уый хъӕугӕ у. Цӕуыл дзы ахъуыды кӕна адӕймаг, уый ис, цы дзы бакӕса, уый дӕр дзы ис. Фӕлӕ фарста ӕххӕст кӕнынмӕ куы ӕрхӕццӕ вӕййы, уӕд уыцы ран фӕзыны уже бирӕ фарстатӕ. Уыцы ран фӕзыны уже бирӕ фӕзилӕнтӕ. Ӕмӕ уый уже бынтон ӕнцон ӕмӕ бынтон ӕхсызгон дӕр нӕ вӕййы хатгай адӕймагӕн, ӕххӕст кӕнынмӕ куы ӕрхӕццӕ вӕййы, еуӕд. Мӕ гӕсгӕ, фсымӕртӕ мӕ хотӕ, мӕн фӕнды абон бахахх кӕн, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр Йосы стыр арфӕдзинад, кӕцы уыдис Ездрайы царды мидӕг, Цӕмӕй хеуи мах мидӕг дӕр уа, цӕмӕй хеуи махыл дӕр уа, цӕмӕй нӕ хӕдзӕртты дӕр уа, цӕмӕй нӕ аргъуаны дӕр уа. Еуи тыххӕй Ездра расположил, расположил сердце свое. Йӕ зӕрдӕ радта еумӕн, цӕмӕй кӕса, цӕмӕй ахуыр кӕна, ӕмӕ йӕ ӕххӕст дӕр кодта йӕ царды мидӕг. Ӕмӕ уый фаг нӕу, фӕлӕ ма мах бакастӕн мӕнӕ ацы ран исполнять и учить в Израиле, и учить в Израиле закону и правде. Ӕмӕ цӕмӕй ахуыр кӕна Израилы закъоныл и правда, рӕстдзинад. Может, абон исчи бафӕрса, мӕ кӕми Израил, ӕз куыд хъуамӕ ацӕуон Израилмӕ, никуыдӕм дзы цӕуын хъӕуы, фсымӕртӕ мӕ хотӕ, нӕ хӕлӕрттӕ, никуыдӕм дзы цӕуын хъӕуы. Кӕм ис йӕ бон махӕн нӕ Израил? Зӕгъут ма мын. Ну, даже нету правды сейчас, Израиль. В Израиле тоже нету там сейчас правды. Нет, ну разве Правда, здесь говорится об этом? Это в сердце. Где, где, Георгий, где наш Израиль сегодня? Это в сердце говорится. Это в сердце, это наши дома, это наши работы, это наши улицы, это наш народ. Везде, где мы бываем сегодня, это наш Израиль. Ма пама мах авдишам, чиштам хеуи. Уыцы ран, кӕд нӕ бон у, уӕд хъуамӕ ахуыр дӕр кӕнӕм йӕ уыцы адӕмы. Мах уынӕм, Ездрӕ йӕ паддзахад йӕ зыдтой, паддзахы уӕнг, паддзахы уӕнг зыдтой уый. Стӕй цавӕр раст адӕймаг у, стӕй мӕнӕ ацы ран мах бакастӕм, Хуыцауы къух ууыл кӕй уыдис, паддзах дӕр йӕ уый зыдта. Мӕ мах уынӕм, куы бахъуыди уымӕн ӕххуыс кӕнын, куы бахъуыди уымӕн ӕххуыс кӕнын, уӕд паддзах радта ӕппӕт дӕр, ӕппӕт дӕр цыдӕриддӕр хъуыдис, уымӕн йӕ уый. Фсымӕртӕ мӕ хотӕ, ацы аз нӕ ӕфсымӕрады мидӕг у Библийы аз. Этот год в нашем братстве назван годом Библии. И он назван для того, чтобы мы слышали об этом, чтобы мы думали об этом, стӕй цӕмӕй, фсымӕртӕ мӕ хотӕ, мах фылдӕр райдайӕм кӕсын, фылдӕр райдайӕм ахуыр кӕнын. Ӕмӕ нӕ царды мидӕг, цӕмӕй канд хъусджытӕ, канд кӕсджытӕ ма уӕм, фӕлӕ цӕмӕй ӕххӕст кӕнын райдайӕм, Еумӕ йӕ бон хоны Хуыцау махӕй алкӕй дӕр, фсымӕртӕ мӕ хотӕ. Мӕ йӕ бон тынг ахсджиаг у махӕй алкӕмӕн дӕр, цӕмӕй йыл ӕцӕгӕй дӕр ахъуыды кӕнӕм, цас ӕз кӕсын, цас ӕз ахуыр кӕнын, цас ӕз амал кӕнын, абон мӕн уыцы дыууӕ гыццыл сабимӕ зӕрдӕ сӕ куыд барухс и, раздысты мӕ наизусть радзырдтой ӕнӕхъӕн псаломтӕ, наизусть. Уыцы наизусть уыдонӕн сӕ зӕрдӕйы ис, сӕ зонды ис, ӕмӕ бирӕ хатт йӕ уыцы ныхӕстӕ уыдон сӕхи мидӕг дзурдзысты, фсымӕртӕ мӕ хотӕ, махӕн дӕр не хӕс у йӕ бон фылдӕр ахуыр кӕнын. Мах райсӕм Йесо Чырыстийӕн йӕхи, ӕмӕ мӕнӕ Матфейы Евангелийы куы кӕсӕм, уыдис ӕдзӕрӕг бӕстӕйы, ӕдзӕрӕг бынаты, мӕ дзы фыст и, и когда взалкал, куы баххормаг и, куы балӕмӕгъ и, уыд знагод балӕууыди, ӕмӕ мах уынӕм, уыдысты уыцы сгарӕнтӕ, уыцы фӕлварӕнтӕ Йесо Чырыстийӕн йӕ царды мидӕг. Мӕ ма кӕсӕм, радта ӕртӕ фарстайы уды знаг. Три испытания, три искушения было со стороны дьявола. Мӕ ма кӕсӕм, Йесо Чырысти йӕ уыцы ран ӕртӕ раны дӕр дзуапп радта чиныгӕй. Дзуапп радта зӕронд фӕдзӕхстӕй. Кӕсӕм ма, фсымӕртӕ мӕ хотӕ, Йесо Чырыстийӕн уыди йӕ бон йӕхицӕй дӕр зӕгъын. Фӕлӕ опять-таки уыцы ран дӕр Йесо Чырысти у тынг стыр пример, тынг стыр бафӕзминаг махӕй алкӕмӕн дӕр. Уый уӕвгӕ уыцы хъаруйы мидӕг уый зыдта ӕмӕ кастис, ӕмӕ йӕ уыцы зӕронд фӕдзӕхстӕй радта ӕртӕ хатты дӕр дзуапп. Ӕмӕ-иу загъта, так написано, афтӕ фыст у. Фсымӕртӕ мӕ хотӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон цал хатты махӕн нӕ бон бавӕййы дзуапп раттын именно Хуыцауы ныхасӕй, именно Хуыцауы чиныгӕй, Хуыцауы фыстӕй. Цал хатты вӕййы нӕ бон раттын дзуапп? Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Хуыцау раарфӕ кӕнӕд не ппӕтыл дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ис бакӕсинаг дӕр, бирӕ ис зӕгъинаг дӕр, фӕлӕ ма мӕ фӕнды мӕнӕ Библийӕн йӕ фӕстаг чиныг Откровени кӕй хонӕм, уырдыгӕй ма бакӕсдзынӕн, стӕй уӕд мах кувдзыстӕм. Бакӕсдзынӕн йӕ фыццаг сӕрӕй дӕр, стӕй уӕд фӕстаг 22-й сӕрӕй дӕр. Ацы ран мах куы кӕсӕм фыццаг сӕрӕй, уӕд ӕртыккаг стихы мидӕг фыст ис ахӕм ныхӕстӕ: «Блажен читающий и слушающие слова пророчества этого, и соблюдающие написанное в нем, ибо время близко». Тӕхудиаг сты кӕсгӕ ӕмӕ хъусгӕ чи кӕны, кӕцы пехуымпардзинады ныхӕстӕм ӕмӕ йӕ ӕххӕст чи кӕны, цӕмӕйдӕриддӕр зӕгъы, хӕстӕг у рӕстӕг, хӕстӕг у рӕстӕг. Блажен, читающие и слушающие слова пророчества. Ясы чиныджы мидӕг мах 22 главайы кӕсӕм йӕ фӕстаг сӕрын, уӕд уыцы ран дӕр мах уыцы хъуыдыдзинадыл ӕмбӕлӕм. И сказал мне: эти слова верны и истинны, и Господь Бог святых пророков послал ангела своего показать рабам своим то, чему надлежит быть вскоре. Вот гряду скоро, блажен соблюдающий слова пророчества книги этой. Ну, дарддӕр нал кӕсӕм охота. Мӕн фӕнды абон ӕрлӕууын уыцы ныхӕстыл. Мӕн фӕнды, цӕмӕй уыцы ныхӕстӕ нӕ зӕрдӕ ӕмӕ нӕ зонды баззайой. Тӕхудиаг сты уыдон, чи кӕсы, чи хъуыды кӕны. Тӕхудиаг сты уыдон, уыцы ныхӕстӕ йӕ царды мидӕг ӕххӕст чи кӕны. Абон кӕсгӕйӕ ӕмӕ хъусгӕйӕ тынг бирӕ хатт мах фехъусӕм, уыдон тынг зын ӕххӕстгӕнӕн сты, зӕгъгӕ. И в то же время мы читаем: а заповеди мои не тяжкие. А заповеди мои не тяжкие. Уыдон сты Йесо Чырыстийӕн йӕ ныхӕстӕ. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мах уырнындзинады мидӕг уӕм, мах зӕрдиагдзинады мидӕг уӕм, нӕ зӕрдӕ мӕнӕ Ездрайы тыххӕй куыд бакастыстӕм, потому что Ездра расположил сердце свое. Если наше сердце будет расположено к этому, уӕд Хуыцау ӕххуыс кӕндзӕнис. Ӕмӕ йӕ уыцы фӕдзӕхстӕ, уӕд махмӕ афтӕ зын нӕ кӕсдзысты, арӕх нӕм куыд фӕкӕсынц, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы сдызӕрдыг вӕййы, адӕймаг йӕ хъуыдыдзинадӕй, йӕ зондӕй алы рӕттӕм цӕуын куы байдайы, мӕ тынг арӕх мах иу къухӕй дыууӕ харбызы дӕр сисынмӕ куы фӕхъавӕм, уый та тынг зын у. Тынг зын у, фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ. Нӕй уымӕн гӕнӕн, нӕй кусӕн иуӕн дӕр ӕмӕ иннӕмӕн дӕр. Мах хъуамӕ кусӕм, мах хъуамӕ лӕггад кӕнӕм, мах хъуамӕ арфӕ кӕнӕм, Хуыцау махӕн кӕй раргом кодта, цы нын раргом кодта. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ ныхас, йӕ чиныг, Библи, йӕ бон у стыр арфӕдзинадӕн махӕй алкӕмӕн дӕр. Мӕ мӕ иу хатт зӕгъын фӕнды, этот год, он год Библии. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ хотӕм, уӕлдайдӕр Тамарӕмӕ ис уыцы стыр хорз фӕндондзинад, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ абон уый къухы нал бантысдзӕни, фӕлӕ иннӕ хатт дӕр мӕнӕ айразмӕ викторинӕ уыди ацы ран. Ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ уе ппӕтимӕ дӕр иу хотя бы ӕмбырды мидӕг иу 25 минуты цы викторинӕ цӕмӕй кӕнӕм, ахӕм фӕндондзинадӕн и. Ну, мы постараемся в следующее воскресенье, ну, сделать это тоже. Фсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ, Хуыцауӕн кад уӕд, Хуыцау раарфӕ кӕнӕд. Уе ппӕтыл дӕр, не ппӕтыл дӕр, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр уыцы зонды мидӕг фидарӕй фидардӕр кӕнӕм. Кад ын уӕд йӕ боны тыххӕй, йӕ фадаты тыххӕй. Ӕслӕугӕйӕ мах